Zdravo, phralalen, Božji blagoslov. Mangava avdive jekh but važno tema te kera lafi. Nekoj koj na verujnena ki Biblija, vakerena deka o Isus na alo sa e narodonge, sar so phenena o hristijanja, nego alo samo e Izraelconge, ili šaj te vakera e Evrejinge, ili e Judejconge. Za da te tvrdinen adava, lena sar dokaz nekobor stihija tari Biblija, vakerena deka ko akala stihija o Isus jasno vakerela deka alo samo e Izraelconge, a na sarinenge amenge. Ajde, phralalen, te dikha kotar avela akava tvrdenje, hem dali točno. Prvo ka čitina taro Matej, 15-to glava, taro 21-to stiho, dži ko 28-to stiho. Znači, Matej, 15-to glava, taro 21-to stiho, dži ko 28-to stiho. Ake pišingjum o teksti tumenge, te čitina zaedno. И откако излезе од таму, Исус се повлече во краевите на Тир и Сидон. И ете, жена Хананејка излезе од оние краишта и извика кон Него, велејќи: „Смилувај ми се, Господи, Сине Давидов, мојата ќерка е лошо опседната од демон.“ Но тој не ѝ одговори ни збор. И приближувајќи му се, неговите ученици го молеа, велејќи: „Отпушти ја, зашто вика по нас.“ Но тој одговори и рече: „Јас не сум испратен, освен при загубените овци на домот Израелев.“ Таа дојде пак и му се поклонуваше, велејќи: „Господи, помогни ми!“ А тој, одговорајќи, и рече: „Не е добро да им се земе лебот на децата и да им се фрли на кучињата.“ Но таа рече: „Да, Господи, но дури и кучињата јадат од трошките, што паѓаат од трпезата на нивните господари.“ Тогаш Исус и одговори и рече: „О жено, голема е твојата вера, нека ти биде по твојата желба.“ И нејзината ќерка беше исцелена од оној час. Akate, phralalen, isi jekh džuvli koj nane Izraelka, mangela ov te paldel jekh demoni, jekh bilačho duho, tari lakiri čhaj, te iscelinel la. Ama o Isus na odgovorinela lake. Koga oj prodolžingja te dosadinel len, o Isus phengja: „Na sijum bičhavdo osven ko našavde bakre taro Izrael.“ Posle vakergja o Isus deka nane šukar te frdel e čhavengoro maro e džukelenge. Mangela te vakerel akate deka nane šukar te del isceluvanje e narodonge so nane taro Izrael, soske trebela te del pe Izraelconge, e Devleskere čhavenge. Ama oj odgovorinela veraja, verujnela deka o Isus sepak ka pomožinel la. Ov vakergja lake: „O romnije, bari tani tli vera“, hem ov iscelingja e čhaja. Znači, phralalen, adava isi, panda jekh stiho isi so trebela te dikha le, ko Matej, 10-to glava, 5-to, 6-to stiho, te čitina zaedno. Исус ги испрати тие дванаесетмина и им нареди, говорејќи: „Не одете по пат кај народите и не влегувајте во град на Самарјаните. Туку одете подобро кај изгубените овци на Израелевиот дом.“ Akate o Isus vakergja pe učenikonge te na džan te propovedinen lenge so nane Izraelcija, nego te džan ko našavde bakre taro Izrael. Soj buti, phralalen? Dali točno adava so vakerena nekoj deka o Isus alo samo Izraelconge, hem amen, na primer, o Roma ili Amerikancija, nane amen ništo oleja? Na, phralalen, nane točno. Ako mangaja te hajlova so mangela te vakerel i Biblija baši jekh tema, našti te la samo duj trin citatija, hem te te tumačina len sar mangaja, mora prvo te dikha o kontekst. Adava značinela so isi angleder, so isi posle, koj vakergja adava, kaske vakergja, hem soske, asavke bukja. Isto agjaar, mora te čitina i Biblija celosno, mora te džana so isi ko javera da thana ki Biblija. Soske, na primer, ako nane tuke jasno nešto akate, najverojatno isi javera stihija ki Biblija so ka objasninen tuke, pojasno te ovel. Hem but i važno, phralalen, te molinen tumen koga čitinena. Bez razlika dali sian hristijani ili muslimani ili nešto javer, šaj te moline tut o Devel te otkrinel pe tuke, te sikavel tut i vistina. Dobro, phralalen, ajde te dikha so vakerela i Biblija baši akaja tema, taro početok sa dži ko krajo. Ka počmina ko Bitie, o prvo delo ki Biblija, ako mangea kuranski te vakera, akava bešela ko Tevrati. Mangava te čitinav tumenge so phengja o Devel e Avrameske, ko Kurani Ibrahim. I Biblija vakerela le Evrein, ko Bitie, 14-to glava, 13-to stiho, adava sine o prvo puti so spomninela pe akava lafi ki Biblija, znači, o Avram sine o prvo Evrein. Dikh akate so vakerela o Devel e Avrameske ko Bitie, 22-to glava, 18-to stiho. Te čitina. Бидејќи ја послуша мојата заповед, сите народи на земјата ќе бидат благословени преку твоето потомство. Znači, phralalen, o Devel mangela preku e Avrameskoro potomstvo te blagoslovinel sa e narodon ki phuv. Koj adava potomstvo? Adava i o Isus. Dikhaja ko rodoslovja, ko Novi Zavet ili ko Indžili, deka e Isuseskoro predok sine o Avram. Phralalen, sarine siem odelime taro Devel, soske grešingjem. O Devel mangela te iranel amen ki peste preku Isus. Ajde te dikha akana ko Novi Zavet, ko Indžili, ka dikha ko Evangelie spored Luka. Akate o Isus samo so bijasalilo, hem koga sine le ofto dive, angele ko hrami, te keren lengere običaja, so trebela ine te keren sprema o zakoni. Koga sine ko hrami, alo lende jekh phuro, o anav leskoro o Simeon. O manuš lela e tikne Isuse hem vakergja akala lafija, tari Luka, 2-to glava, 29-to dži ko 32-to stiho. Te čitina zaedno. Сега, Господару, отпушти го својот служител со мир, според твојот збор, зашто моите очи го видоа твоето спасение, кое го приготви пред лицето на сите луѓе, светлина за осветлување на народите и слава на твојот народ Исраел. Akate but i jasno deka o Isus alo baši spasenie, anglo sa o manuša, hem deka ov i hem svetlina e narodonge, hem i slava e Izraeleskiri. Panda so isi, phralalen, ko Indžili? Isi akava but poznato stiho, ko Jovan, 3-to glava, 16-to stiho, kote so Isus vakerela agjaar: Зашто Бог толку го возљуби светот, што го даде својот единороден Син, та секој кој верува во Него да не загине, туку да има вечен живот. So pišinela akate? Ov mangla celo sveto, dengja pe čhave celo svetoske, ta sekoj koj verujnela, te na merel, nego te ovel le večno životo. Dobro, panda jekh isi, ko Jovan, 8-to glava, 12-to stiho, o Isus vakergja agjaar. Isus pak prozbori natamu, velejki: Јас сум светлината на светот. Кој ме следи, нема да оди во темнина, туку ќе ја има светлината на животот. Znači, so phengja, Me sium i svetlina e svetoskiri, na samo Izraelcengiri. Dobro, phralalen, te irana amen hari ko odola stihija so čitingjem len ko Matej, 15-to glava, baši i Hananejka so rodela ine pomoš taro Isus. Interesno e, dikhlem deka o Isus na odbingja la, neli, ko krajo pomožingja la, hem čak so više falinela la baši lakiri vera. Ama soske vakirgja: Na sium bičhavdo, osven ko našavde bakhre taro Izrael? Soske, phralalen, ov sine bičhavdo najprvo ko Izrael, ko adava momenti leskiri misija sine lenge. Ama na značinela adava deka ov nikogaš nae te džal ko javera narodija, ili deka i misija leskiri nae nikogaš te širinel pe lenge da. Te čitina isto ko Indžili, ko Jovan, 4-to glava, bašo Isus hem i Samarijanka. Akate o Isus kerela ine lafi jekhe džuvljaja koj sine Samarijanka, znači tari Samarija. O Izraelcija hem o Samarijancija, ko adava vreme but mrzinena pe sine. Nae te čitina sa, ama nakratko, o Isus rodela latar te pijel, hem počminena te keren lafi. O Isus vakerela lake baši dživdo pani, znači duhovno vakerela lake baši večno životo. Te čitina taro Jovan 4-to glava, taro 22-to stiho, dži ko 26-to. O Isus vakerela lake agjaar: Вие не знаете на што му се поклонувате. Ние знаеме на што му се поклонуваме, зашто спасението доаѓа од Јудејците. Но доаѓа час, и веќе е тука, кога вистинските поклоници ќе му се поклонуваат на Таткото во дух и вистина, зашто Таткото сака такви поклоници. Бог е дух, и кои му се поклонуваат, треба да му се поклонуваат во дух и вистина. Жената му одговори: Знам дека ќе дојде Месија, кој се вика Христос. Кога ќе дојде тој, ќе ни објави се. Исус и рече: Јас сум кој зборувам со тебе. Šaj te dikha akate deka o Isus nakhela vreme laja, objasninela lake sar te pokloninel pe e Devleske, hem deka ov i tano o Mesija. Interesno i deka vakerela spasението doaѓа од Јудејците. Samo ola maškar o narodija pendžarela ine e čačutne Devle, pa preku lende trebela ine adava pendžariba e Devle te širinel pe. Ako čitinaja hari ponadari, dikhaja deka i Samarijanka geli te vakerel pe narodoske bašo Isus. Pa palo odova o Isus ačhilo duj dive lencar te propovedinel. Hem pišinela deka ola šunge hem džanena deka ov i Hristos, so značinela Mesija, o Spasiteli e svetoskoro. E akana, phralalen, ako o Isus čače sine bičhavdo samo e Izraelconge, dali grešingja so pomožingja ili propovedingja okolenge koj nane taro Izrael? Na, phralalen, nego ov mangela ola da te spasinen pe. Dobro, togaš, soj buti baši adava javer stiho so čitingjem le poangle, ko početok, ko Matej, 10-to glava, 5-6-to stiho, kaj so Isus vakerela pe učenikonge te na džan ko narodija, nego te džan samo ko našavde bakre taro Izrael. Te dikha panda jekh citati ko Matej, ko krajo, koga o Isus veke uštilo taro mule hem ka dža ko nebo. Ov vakerela pe učenikonge so te keren otkako ov cidela lendar, te iranel pe ko dat leskoro. Te čitina ko Matej, 28-to glava, 18-to stiho dži ko 20-to stiho. Тогаш Исус им се приближи и им рече: „Дадена ми е сета власт на небото и на земјата. Така, одејќи, направете ги сите народи мои ученици, крштавајќи ги во името на Таткото и Синот и Светиот Дух, учејќи ги да пазат се што сум ви заповедал. И еве, јас сум со вас во сите дни до свршетокот на светот. Амин. So vakerela akate? Keren sa e narodon mle učenikja. Soske leskere instrukcije meninge pe agjaar? Soske ko početok leskiri misija sine fokusirimi poviše ko izraelsko narodo. Ama adava sine privremeno, phralalen. O apostol Pavle vakerela but kratko hem jasno ko Rimjanite, 1. glava, 16-to stiho, baši akava. Зашто јас не се срамам од Евангелието, бидејќи тоа е Божја сила за спасение на секој кој верува, првин за Јудеецот, а и за Гркот. O lafi evangelie akate, phralalen, značinela radosna vest baši o Isus. Neli, isi spasenie sarinenge koj verujnela, prvo ko Judejcija, soske sar so čitingjem o spasenie avela lendar, pa posle ko Grcija, znači okola so nane Izraelcija, sar amen. Ko krajo, phralalen, te dikha so pišinela ko Otkrovenie, o posledno delo tari Biblija, so otkrinela amenge baši i idnina, so ka ovel. Akate dikhaja ponadri ko nebo, kote so isi 24 starešine, spasime manuša, so giljavena, dena slava Isuseske, vakerena agjaar. Čitinaja taro Otkrovenie, 5-to glava, 9-to stiho. И пееја нова песна, велејќи: Достоен си да го земеш книжниот свиток и да ги отвориш неговите печати, зашто беше заклан и зашто со својата крв ги откупи за Бога од секое племе и јазик и народ и народност. Slava e Devleske, o Isus kingja pe rateja e manušen taro sekova pleme, sekova čhib, sekova narod. Roma, Amerikancija, Izraelcija, Arapija, Kinezija, čhigja amen preku vera ko Isus Hristos te ova delo taro e Devleskoro narodo. Čhigja amen ki Devleskiri familija. Hem sarine ka slavina e Devle zaedno. Phralalen, ko Rimjanite 10-to glava, taro 12-to dži ko 13-to stiho, pišinela agjaar. Но нема разлика меѓу Јудеец и Грк, зашто еден и ист е Господ на сите, богат за сите кои го повикуваат, зашто секој кој ќе го повика Господовото име ќе се спаси. Phralalen, o Devel na kerela razlika maškar o razna narodija. Sarine siem grešnikja, sarinenge amenge valjani jekh Spasiteli, soske amen korkori našti te spasina amen. Adaleske alo o Isus, soske mangela amen sarinen, te del po životo sar žrtva amenge. Ako verujnaja leste, ako vikinaja le te oprostinel amen, te spasinel amen, ako predajnaja amen leske ko vasta te sledina le, te služina leske, togaš ka prifatinel amen, hem ka spasinel amen. Oven saste, phralalen, so šungjen ma, o Devel neka blagoslovinel tumen sarinen.